kau sangat mati. Pehli samulika, ulabi uskamani bul patika lika, ulabi uskamani. Uskaman. Peniniya ko bini, janini lomsi. O ceranyo nayi nake moni koto kahai tangi hingai bini kok samani gan resa mani manti mayati jotono resa bi khana ruo asuk simia bini tomuni kok sana tangi o cerai joto banyo dara bai hene kok the khub keteke tong thok sa thok wari ke kok sai tomorok nogo baksaba o ceranyo kobor heni salayo baksaba o ceranyo sak nangya buma bupa kerini besa hene tai kasha kok belai wana ma singsa o cerai washe wushu bohong mai keri mai rok ma saina jora layu hene rok khanaka phadi hinka jeng tini o cerani je kisai misa kok saiman mani abo norno sai khana riwana video nana sigang pula sanai nang jodi chini aro katal phayu hinkai subscribe khai logi tongdi joto tiprasa khabak sake jeng je o monani kongno khanamani belai kharungma sisa bono chera jorano bini ama babu ya kari kalangka hini khanaka tei tabuk hinkai bono bui baksa kobor hani salayu phiaba jeng wansuki naimani tei hinkai bono kobor hani maya tangi hinkai je borok cherani simi ama babu bai ma tongya eba buma bufa bai kaham hamya phorungjagini bagise botini kisa kaham hamya wansuki koksana ringyana abuni bagi botini kubuni mokol beskango bo kobor haninya sajagi tongna nangkha hinkai aro sabuni chaya tongi tini besa hinjanai sak nangyake kelai tongna nangkha tei kasha kok o cerai mai o khojama jorake washe wushu buni dukan gana eba hotel gana thangi chana bagi basai rok tongiyo sudu asuk simia buni nok rok thangi chana rok sanmani bo jeng semanka a jora baksa maya gana hinkai o cerai no gana ringi charui rohoro কোনো জরাকে অমনাই ওয়াসে উশো বহক ইয়গিনো সালো ফাটিছে এবা একবার মাইচাইনো জরা লাইনা নাঙ্গো তাবু বিনি তমুনি কংনো সানা থাঙ্কে বজত বাইনো দারাতে বাইহেনে কক থান্দাকে সাও আবাগে যে অ চরাইবে নগনাই এবা মালাইনাই বন যত চাজাগে কতিরক পাই কলাঙ্গো চাদি হেनै tei baksaba o monai sawo gan resabai khanari dehine a jora o monai je buni khanamani mantei maya teke jotono resabai khanariwo tei baksake abono entertainment moni kothok engjago baksaba khairok jagai hamjama bagi o charani video nuka hinkeno share khaliyo tei kaisa bini dress ni kok sana thanki tamo sanai bori rongni dress ni mungto asuk ambo saimeya haipano je nukmani saloda eba naiti bori rongni abo hairok je chumja kaisa pona kahamse nukya tabuk o monani ati tomuno nukai chini bakawo je wansumani tini kisa norokbai sawono jeng joto chini tiprasa tongmani bisingo jotono 1 rupees eba 1 taka kai rilakya hankai atike total 1000 jon borok 1 taka kai rikha hankai chini aro total rang 1000 eba 2000 pano enggalakda bisi sanya sudu 1 taka no a rang bai o monano dress kaham kaisa kani suk jeng joto tiprasa engai pai rilakye belakye janai chini m eba 1 sumani sudu bono simi help khane akogya chini 1 suma tebo kobama joto borno support khane 1 sukjak tei abo kaha jaga jeng joto tiprasa ni support manke next rogo jeng tebo dadi je chukya borokno support khalene abagai 1 taka no sano norok ni thani mane abo je support khane mo chunai khadi maya kai maya tebo jeng tiprasa engma bai joto tiprasa khorang khanarui naimani se aboti khale kya henkai kahamda hamya henai tei angkha khlayo chini dara bai dolte monachong norok joto chini ko kahamke bujiman khana henai henkai video no chajagi tongke kaisa like te share khanyani tapokdi hambai tei norok tam hen comment box comment kai sari jeng joto tiprasa bisi rang sanya suru 1 taka kai rilakhan kai je rang engmani 1000 eba 2000 a rang banyo o monano dress kaisa kainse pai rilaine norok tam hin sudu bono simia jodi o jaga norni support man khanke next rogo jeng tebo chini tiprasa keri tongo buma bufa keri abo hairok no jeng tebo support khani eba help khaleine pehli samulika ulabi uskamani bul patika lika ulabi uskamani Uskaman. peniniya ko
bini jani ni lom si